þetta er sem skynning á endurskoðun og skipuriti sem að var gerð núna í haust og nýtt skipurit sem endurskoðun tekur þá gildi frá 1. janúar 2018. Nú, þessi endurskoðun var unnin með ráðgjöf og síðan með hópi starfsmanna þegar við vorum að vinna okkar stefnumótun og þá komu ýmsar hugmyndir fram með hvað hætti var að þetta fara til þess að gera skipurit skilvirkara. Og það var það efni sem þar kom fram var notað í þessara vinnu, sem innlegg í þá vinnu í það minnsta og síðan voru viðtöl með ráðgjöf við alltaf ríflega 20 starfsmenn og hinn ýmsu deildum og störfum og út úr því kom svona niðurstaða sem að lá til grundvallar því þegar framkvæmdastjórn fór að stilla þessu upp og komist á sín sjónarmið inn í þessa vinnu. Í stuttu máli þá lá til grundvallar þegar við vorum í þessari vinnu hvers konar skipurit styður best við flæði sjúklinga í gegnum sjúkrahúsið og þá þjónustu sem að meðferð þeirra krefst. Þess utan var horft til þess hvernig það skipurit að vera þannig að styðji þá við framkvæmd stefnunar sem við samþykktum fyrra árinu og var kynnt á ársfundi hjá okkur 2017 og þá líka hvers konar skipurit styður þá við árangursríkan rekstur. Og eftir alla þessa vinnu þá segja það kannski það ekki mikið breyst í grunnprinsipinu. Við erum áfram með þessi þrjú megin svið, klínísku svið. Við erum áfram með dómaramál og rekstrarsvið og við erum áfram með starfsmannaþjónustu. Eins og við sjáum þá eru framkvæmdastjórar eftir sem áður yfir þessum fjórum sviðum. Starfsmannaþjónustan er óbreytt stjórnskipulega síðan eins og var áður. Þetta verður við sér núna hérna. Og síðan eru það framkvæmdastjóri lækninga og framkvæmdastjóri hjúkrunar. Þetta eru þessar lögbundnu stöður, framkvæmdastjóri lækninga og hjúkrunar. Og það er engin breyting fyrir huga því með hvað hætti þessar stöður eru skipað. Því einn af framkvæmdastjóranum á klínísku síðanum er einnig framkvæmdastjóranum á hjúkrunar eða framkvæmdastjóri lækninga. En eftir sem áður þá eru svona nokkar breytingar á innan sviða og einstaka einingar flytast á milli sviða og svo eru breytingar á nöfnum. Bráðafræðslu og geðasvið skiptir í nöfn að verður bráða og þróunarsvið. Menntun, vísind og gæði er nýtt nöfn og deilt kennslu vísind og gæða. Þannig að vera að leggja áherslu þá á menntunin og vísindin og gæðin eftir sem áður. Og síðan á hallarmingasviðinu þá er svæðingur gjörgjörnstutild skipt upp aftur í tvær einingar, svo sem var áður en að skipurit sér vinnum eftir núna, og gildi. Líflækningasvið er óbreytt á þetta leiti. Fjármálasvið, þar breytum við nafninu verið fjármála og rekstrasvið, til að undirstrika það að reyni verið að sinna almennum rekstri. Þeir eru ýmsu stóðdeildum sjúkrahússins, það snýst meira en bara fjármál. Nú, inn á fjármálasvið flyst tækni upplýsingatæknideildinu sem hún heitir í dag á frá hallarmingasviðinu og tækni og innkaupadeildin verður rekstradeild, breytingar á nafni. Starfsmannaþjónustan fær aðeins aukin verkefni en það fyrir augum að halda utan allt ferli frá því að starfsmaður er ráðinn og haldur hann líku störf. Þannig að fræðslumálin koma það sterkar inn, starfsþróun og annað og öll umsýsla launamála list á þaðan frá núverandi fjármálasviði. Og síðan kemur nýr hópur sem við verðum aðeins inn á eftir sem þetta skýrir hópur gæða og öryggis. Þannig að svona lífur þetta út. Á nefnum sviðum þá er eftir sem áður þessar það eru nýju undir
starfseininga, lækninga megin, er þetta óbreytt og eins þegar hjúkrunar megin á sem því að sjúkrahús apótekið er áfram til staðar. Og hér eru þá forstöðumenn með þrítækta stjórnarmáttur alveg svo er í dag. Sama hátt er það hér, það er búið að splitta þá upp svæðing og gjörgjörnsdeildin yfir í svæðingardeild og gjörgjörnsdeild og flytja upplýsingadeildina yfir í deild og hún fari á nafni upplýsingatæknideild. Á bráða og þróunarsviði þá er ekki sem áður þessar sömu einingar. Nefn að undir menntun, vísindi og gæði þá koma allir lækna nemar og lækna sem er í námi. Allir námi lækna. Þetta standa á bráðalækningu. Þetta kunni skýrur okkur betur á því eftir. Á fjármála rekstrasviði, það er þetta nýtt nafn, þá kemur upplýsingatæknideildinni. Við erum hér með rekstrardeild sem áður var tækni og innkaupadeild og síðan er öryggismálin hér. Hér er teiknað bara rammi utanumstaf, hér er öryggisstjóri, hér er teikn undir fjármála rekstrasviði að hann er reyndur með þessa þrítækni stjórnum á öryggismálinni í kassa. Og þá framkvæmstur hjúknunar lækninga eftir sem áður og þá lækna á hjúknunarráð sem eru líka samkvæmt lögum sem við þurfum að hafa til staðar og eiginlega til tekna það þá inn í skipurinn. Svona lítur þetta út svona í megin dráttum. Það er búið að kynna þessar breytingar fyrir þeim flestum sem öllum hendig sem að það er snert á einn og annan hátt. En formlega séð þá tekur þetta gildi 1. janúar, í byrju nýs árs. Nú, aðeins starfsmannaþjónustuna, það er sem ráðningarþjónusta, þetta er stoðdeild fyrir alla stjórnareiningarnar. Hún er ráðgefandi varðandi ráðningar, varðandi fræðslu starfsfólks, varðandi starfsþróun. Allt það sem lítur að túlkun kjarasamninga eða aðkoma að kjarasamning, stofnanasamningum er eins og verið höfður. En launamálin, launavinnslan og allt saman er þá undir starfsmannaþjónustu. Og heilsuefling starfsmanna. Þannig að þetta verður þá allt sem að lítur að þjónustu við starfsfólk, ráðgjöfi, einingar, starfseiningar, verður þá allt á sama stað. Þannig að gerst þá tækifæri til að samhafa þessa þjónustu enn frekar enn er í dag. Nú, öll ráða nefndir hafa líka verið, skoðu þá hvar á að vista þau. Og undir starfsmannaþjónustu tilheyri þá fræðsluráð. Og ef við skoðum svo fjármála og rekstrasvið og Auður segir okkur aðeins frá því. Þeim breytingu sem þar eru. Já, það lengist aðeins nafnir, fjármála og rekstrasvið. Skrifstofa fjármála, hún sem sagt breytist að því leyti til að það allt er launavinnslan til verið starfsmanna þjónustuna. Áfram er þá bara sinnt þar öllu bókaldi og áallunum gerð og greiningum og rekstrasviðum því öll saman og síma þjónustunni. Og svo kemur tölvu deildin nýinn, eða sem sagt heitir núna upplýsingatæknideild. Og hérna, þannig að tölvuhólum eru komin hana. Rekstradeildin, nýtt nafn, hún náttúrulega er áfram bara með nýtt nafn, en áfram með sömu deildir, þarna, sem sagt, lagerinn og húsumsjón, tæknideild og saumastofu, þarna undir. Og er þetta er svona, kannski, nær betur yfir allt þetta nafn. Og svo er náttúrulega eldhúsið, það er óbreytt og resti miðstöðin. Hún hefur nú aðeins verið svona stækkað því að hérna breyttist í fyrra hana. Hún er líka komin með umsjón yfir restingunni inn í Kristni spítala og hérna fleiri deildum. Og svo er hérna eitt ráð, umhverfisráð.
En já, eins og segir, það sem sagt breytingarnar voru þær að launin fóru á skrifstofu fjármála og upplýsingatæknideildin kom ný inn. Og tækni og innkaupadeild fékk nýtt nafn. Það má hún ekki. Ekki þess bara. Eru þar þá bráða á þróunarsvið sem að, eins og ég segi, titillinn breyttist því að við erum svona þess að fókusa líka meira á hvernig við erum að horfa til framtíðar og hvernig við getum þróast. Ef við horfum á þetta hefðbuna þá eru raun og verið ekki mikla breytingar, bráðalækningar, jú, þar breytist að fylgjum til að, umsjón unglækna fer af sérst bráðalækningunum og einnig sjúkraflýð. Sjúkraflýð sérst fer yfir á, svæðingardeildina og, hérna unglæknandi fara undir menntur vísind og gæði. En að öðru leiti eru þessar læknisfræðilegu og stoðþjónustu einingar bara eins og þær hafa verið. Mesta breytingin á þessari einingu menntun vísindi og gæði. Og svo Bjarni sagði þá verður fókusinn svolítið á þessi menntamálin. Við erum að taka þátt hér í mikilli menntun heilbrigðisstarfsmanna og þessi verðandi heilbrigðisstarfsmanna. Og þannig okkur fannst það svona meira lýsandi heldur en bara kennsla. En það helst þarna inn náttúrulega bara gæðastjórnunin og, hérna, og móttaka nema. Við leggjum meira áherslu á sem sagt eins og vísindaþáttin, viljum svona lyfta honum svolítið upp meira og það endurspeglarinn er okkar áherslur í stefninni til næstu 5 ára að verða háskólasjúkrahús. Umsjón nema ég þarna áfram og þarna má segja sem það eru að nema allra heilbrigðisfagstétta, bæði innlendra og erlendra. Tökum sérstaklega fram að kandidatar og almennir læknar falla þarna undir, þá er ég að tala sem sagt kandidata og alla námslækna. Og það er undir flokku sem sagt kandidata, deildalækna og sérnámslækna. Að þeir verði þarna undir og fái þá sem sagt sérstakann svona umsjónar aðila til þess að halda utan þá í samstarfi við ráðningar, nei við starfsmannaþjónustuna. Varandi ráðningar og svo framvegis. Og með því teljum við okkur hafa miklu betri yfirsýn og getum verið með miklu betri já, yfir sín og allt svona utanumhald heldur en er í dag þar sem þetta er að hendi fleiri aðila. Kennsla og þjálfun er þetta inn og þannig erum við að tala ef við spyrja þess að einhverju hverju munin á fræðslu og kennsla og þjálfun að með fræðslun sem er starfsmannþjónustan erum við meira að tala sem sagt starfsmanni sem slíkan og hvað hann þarf í tengslu við sína starfsþróun og niðurstöðu starfsmannssamtala. Með kennsla og þjálfun erum við meira að tala svona akkurat framkvæmdina sjálfa. Skiljið, þannig ef við reynið að hugsa aðeins hérna munin fara milli. Hermikennsla til dæmis er komið þarna til að vera áframverðan til að sjúklingaskólinn og svo erum við sérst, að hérna, reyna að horfa svolítið til framtíðar með eins og verkefnastofu alþjóðumál. Það er svolítið verið kallað eftir við höfum betri yfirlit yfir allir verkefni sem eru í gangi og sjáum fyrir okkur að það geti passið þarna inn. Ráða nefndi það er í sjálfu sér engin breyting á þínu, mann alltaf fræðsluráði fyrir þá af þessu sviði yfir á starfsmannþjónustu. Já, Sigurður þurft að fara á fund til Reykjavíkur í dag. Hann er bara komið sér í skoðu núna. Ég ætla þess að hlaupa við handbarkasviði, það eru ekki neinar breytingar. Þetta er það sem við nefndum áðan að sæðingardeildar að glöggvinnsdeildir er þá. Þóttan tvær einingar og tölvu upplýsingadeild sem er upplýsingatæknideild er þá komin yfir á fjármálasviði. Annað er óbreytt og framsetningin hérna mér þá að því bara að telja fram helstu verkefni. Það er ekkert nýtt í sjálfu sér, þetta er eftir sem áður sömu verkefnin og við erum að hafa til. Þannig að og ráða nefndi það er líka óbreytt á því sem verið hefur. Þannig að það er sjálfast ekki mín. Þannig að við skulum halda á. Glemdur hún að segja þess að fórstum að þeir það er kjænstu vísi í dag sem að minn heita mættu vísi ekki eftir áramótum. Það því að öllu séð við höfum auglýst eftir nýjum fórstum hann og þá er til að halda upp þannig þetta allt saman með öllum þeim eitthvað verkefni. Ég hef þess að það gengt þessari stöðu Já, vonandi fljóta eftir áhvern. Alice. Já.
Já, já, komið sæl. Hérna, eins og Bjarni sagði hérna, þá eru litlar breytingar á, á hérna líflækningasviðinu. Það er örlítið viðbútt þó. Presturinn eða sálgæslan færist yfir á þetta svið og fer hérna undir geðdeildina. Og svo bætist við hérna áfallateymið. Það kemur inn á þetta svið líka. Að öðru leiti er það bara óbreytt. Stuttum við. Og síðan var kallað eftir því líka í þessari vinnu og í vinnu við framkvæmd á, eða út, já þeir vorum í undirbúningi fyrir stefnuna að það vantar svona heildar yfir, yfir sín, yfir nefndur og ráð. Og þá er búið að taka hérna saman mynd sem að sýni þær nefndur og ráð sem eru svona viðvarandi starfandi eins og staðan er í dag. Og tekum það í lög. Og það sem er nýtt í þessu er hérna stýrihópur gæða og öryggis sem að er raunverulega samstarf vettvangur framkvæmdastjóra hjúkrunar og framkvæmdastjóra lækninga til að sinna þeim lögbundnu hlutverkum sem þeim eru ætluð sem er þá einkum á sviði þá framþróunar í faglegum þáttum hjúkrunar og, og lækninga og gæða og eftirlits sem að þeim tengist. Og þessi hópur hefur kemur síðan og það er hérna móta nákvæmlega hvernig þau ætla að sinna þess og vinna þetta en hann kemur til með að tengjast á inn í aðra nefndur og ráð eftir aðtökum þeirra verkefna sem að þeim er ætlaði að sinna. Þetta er svona í stuttu máli niðurstaðan úr allir þessar endurskoðar og eins og þess að við Það við þetta er ekki neina struktúr, stóra struktúrbreytingar, þetta er kannski aðeins svona áherslur og fínstilling. Og tekur þá gildi frá með 1. janúar 2018. Meira ætla ekki að segja hvað í bili. Eitthvað sem kemur ekkur óvart eða vel ég spyrja einhvers eða eitthvað sem þarf að skýra nánar og endilega látið ykkur heyra, Nick. Já, þessi breyting með því göngjastöldi á þessu svæðinu þér. Já. Þetta er stilma út á hverju. Af hverju? Já. Af hverju skilja á þannig af hverju. En þú spurði ekki. Þessar tvær einingar hérna. Það er búið að keyra saman með einum forstöðumannum. Aðstoðarmönnum og einingunum og það sýndi sig að það gekk ekki upp öllu leiti vegna þess að þetta voru tvö mismunandi rými sem fólk var að vinna í og það var ákall eftir betri yfirsýn inn á einingunum og líka vaktafyrirkomulag og ýmislegt annað í framkvæmdinni sem að gekk erfilega og og búið að reyna það, búið að reyna að sjá hvort það var hægt að taka á því með einhverjum öðrum hægt en niðurstaðan var svo að það væri best að skipta þessu bara eftir upp í sæðingarfeld annars verður þetta þessu teknis. En svona skipritið er aldrei mikluði stein til einhvers langs tíma, þetta er fyrst og fremst tæki til þess að koma stefnin í framkvæmd og styðja við þá starfsemi sem á sér stað hérna. Takkstæðlega. Og þess að ég nefndi upp að við hvernig tryggjum við sem best flæði sjúklinga um spítala. Og það má kannski segja líka að fara að hýta upplýsingatekníkdeild hingað og að upplýsingatekníkdeild og ekstra deild komna undir sama svið, sama framkvæmdastjóra. Það kom upp líka í umræðinni og það væri mikil skörun orðin á milli ýmissa verkefna sem þarna er verið að sinna. Þá með því að hafa þetta saman undir einu stjórnenda eða framkvæmdastjóra þá væri auðvitað að skoða þá samleiðina því að vinna ákveðin verkefni í meiri samvinnu heldur en þetta niður ekki.
Leiri spurningar, vangaveltur. Ekkert sem er komið óvægt í þessu. Ef ekki, þá bara takk fyrir.